Omukoro gw'okurundaana sente miriyoni 150 ez'okwombeka oburaaro bw'abaishiki ahari Saint John Baptist Rwembogo Secondary School omuri Ruhama Ntungamo gutandikire n'ekitambo kya misa. Hati nimuba nimuhurira puroguraamuzi obundi eza gavumenti, muza kuhurira muhurira ngu nka PTCs tiziriho zimwe nibazisheenya, tuza kuhurira ohurira ngu amashomero agamwe karikuramu ehindukire, mbwenu tubura tubura kwetegyereza obundi twerarikirira. Oshoto eby'obwegyese byaza kugyenda kubi. Father Ernest Sandy, mukuru w'eishomero eri, naagamba ngu hati abaishiki nibaraara omu za kirasi ezi barikushomeramu okwiha omuyaga gutwara dormitory yaabo. Abaana bakaba nibaraara kuri omu kereziya enkuru yatwarwa omuyaga babareeta omu class. Bakora fundraising bakagikoraho kwonka ngu ekarugamu akasente kakye yashanga eyakora. So ku naizire nagira nti hati nkakora ki? Mbwenu kisuba ku naakora nk'obutumwa naafunayo nka rukumi, 5000, omutwaro, nyowe naija naatandika kuteera amatafaari. Abaana abamwe nibaba omu kiraasi kandi twine abaana baingi mbwenu tibaine ah'okutuura, twaba twateekaho egyo obururu y'okugira ngu gavumenti mutuhe emikono. So itwe nka disiturikiti na n'okukwataniise na na members ba paramenti eri ishomero ahabwa enrollment nituza kureebeka ngu ishomero eri twarikwata ryaza omu gavumenti kandi ryaheza kuza omu gavumenti niriija kwija kukora gye munonga. Henry Zinkuratire, MP wa Ruhaama kandi obaire ari omugyenyi mukuru aha mukoro ogu, ahigire abazaire okuta amaani omu kushomesa abaana baabo kandi akwateireho eishomero eri na n'obushaho igana bwa siminti. Ninkimanya kurungi Naanye nyenka ninkyetegyereza ngu kuri ntashomire ahu ndi kuri ntariho. Mbwenu ehururu yoona ei ndikuteera n'okugira ngu tushomese abaana, tushomeseze kimwe ahabw'okuba twaba tutabingire omwirima gw'obutashoma ensi terikwija kugaruka omu maisho. Eishomero eri niryo eishomero rya siniya ryonka omuri Kafunjo Mirama Town Council Beitu tiryine mashanyarazi na za kompyuta. Omugandi, bakuru b'amashomero behanangiriize abazaire omu bicweka byona by'eihanga okuzoora amaisho aha baana baabo na munonga omu bwire obu barikumara nabo omu bihuumuro. Muhangi agambire ebi obu abaire nagamba na n'abazaire abahikire aha mukoro gw'abeegi ba Jumbo Junior School obu babaire Nibeemurikira abazaire aha mukoro ogu beetsire Concerts 2024. Abaana aba abu twine tubagambira aba P7 generation yaabo omwaka ogwabo nibagweta ki ninga omwija ogwabo nibagweta ki? Omwija ogw'abaana omu rujungu n'obu abaine WhatsApp. Waaza aha WhatsApp okabuuza generation Z, generation Z, abaana abakuriire omu generation Z ni baahi? Entanda ei ndikukomera abazaire n'okugira ngu abaana twaza kubohereza omu kihuumuro kwonka gyezaho omanye omwana munywani weeye n'oha, gyezaho oforowinge omwana, abaana mubatware omu kyaki, abaana mureke kubata omu bintu ebitakuyamba. John Gavana, omwe aha beebembezi abahikire aha mukoro ogu, ashabire abazaire okuhikiiriza emyoga yaabo barikuheereza abaana ebirikwetengyesa okuza aha ishomero. So n'omurimo gwaitu gw'okubaasa kureebeka ngu omu first quarter kuruga aha mwaka gumwe kuhika ahari 25 twapuriperingiramu omwana kugira ngu omu maisho abe ekintu ky'amaani. N'amatsiko ngu nimubakunda kandi nimuza kubongyerayo turiyo nitwine ebi turikora turikora mbwenu bingi kwonka. Ahabwa TV West, ndi Elias Ritugusa na Sengendo Abdulkarim.